পুইলাও চিনি যে তিনি ভগীরথ পাড়া সরমনা বংকল তাই রূপাইশ্রী আদি ব্লকনি তিনি তাকু তাই বুকুরক চিনি আইপিএফটি বেনাতলা পাইনা যত্ন খামबाय তিনি ভগীরথ পাড়ানি চিনি সঞ্জীব ত্রিপুরানি লিডারনি বিसिंते তিনি 70 পরিবার তাই ভোটার দङ 213 চিনি আইপিএফটি नि বেনাতলা হাপায়া কারণ হাতেনে বক তিনি CA বা CAB ni taw CA yang mane bok buno sajak jagai sini je buno opus claim bisingte bok tini IPFT bena tola hapaya bini bagai tai joto IPFT khai tongnai ba joto je khai tongnai nongna joto na hambai ya phara Balai hambai tini 3 tarik Januari tabuk prai nini 7 baje tongo aro sini Bogirot para haikaba Rupaisari block ni andara sini IPFT Sabrum division committee ni bisingo sini Takhuk Sanjeev Tripura ba BJP ni leaders tongo bini leadership tini 70 family 70 পরিবার total voter সংখ্যা 213 213 voter tini IPFT ni bana tolawa borok khakya ta singa sakanga anise sakanga president bosaka borok is a citizenship amendment act abo belaisni Tripura sarok ni hekaba 184 jana rajani bongsorok ni belai wanama sangsa abo sini dofani thanibo cancer hapmani hai khlai sakna ma tongoi tini borok tini decision na kha ora jaga wanorok jotono nuguna borok salsa borok ni muchung tui heka borok ni wan songmani bisingti khe borok kobon party o thangai lama korai tongmani bisingo tini bwskango nini ADC election phai tongo ei 2020 ei ADC election is sakango borok sini IPFT ni da borok ni symbol haikeba Tipraleni andolono borok tini samilong phaika Tipralen tamni bagai tini o jagao ma phaika hangkangkai borok Tipraleni shobdo Tipraleni word Tipraleni meaning boroni thanio borok wan soguino tini ontota ADC area ni hanot phano song tini alada rajya ma khlainai obno borok tini sajagaino samothon roi tini sini obana talawa joining khlaifika borok na sini leader akbang mano tini lamsoguino harka ang borok na hambaima rbo sini honorable sini Sanjeev Tripura Takhuk Sanjeev Tripura bini leadership tini phaimani bagai joto hasteni sini Tripura sa bosangrokno ba ang obono kobangnai jeng bini dalan 3 tala 4 tala 5 tala haikaba bini nukhungno naithoknugoi bini loge loge thangai nijini besabutini future na nasta khlainani abo kogya nijini nukhungno se sigang thikma khlainai nijini hano se sigang rokhama khlainai nijini dofano se sigang rokhama khlainai aboni poresi nang national party haikaba bini kotor building na naisigei bini leadership kotor na naisigei bini rangpucha na naisigei bini loge loge thangkangkai sini dofani bagai walai wanama sangsangnai aboni bagai tini bonono tini orosini Takhuk Sanjeev Tripura bo tini wan sogoi phaimani bagai bono sini khabai khugbai ani sakmangni ongoi te ani bodolni ongoi te sini party ni ongoi jeng bono paiphlaya hambaya pharo te bono khabaino jeng lamsogoi nawo asokna hambai tini Takhuk tai bukurok sini IPFT benatla paina jotna hambai tini Bogirot parani sini Sanjeev Tripura ni leader ni bisingte tini 70 পরিবার তাই ভোটার দङ 213 sini IPFT ni benatla hapaya karon hatene bok tini
CA ba CAB ni tang CA yang mani bok bono sajak yagai sini je bono opus klaim bising te bok tini I50 bena tona hapaya bini bagai tai joto I50 khai tongnai ba joto je khai tongnai nongna joto na hambai ya kora belai hambai tini 3 tarik Januari tabuk prai nini 7টা sarikni 7টা bazai tongo aro sini Bogirot para ekaba Rupaisari block ni andaro sini I50 Sabrum division committee ni bisingo sini Takhuk Sanjeev Tripura bo BJP ni leaders tongo bini leadership tini 70 family 70 পরিবার total voter সংখ্যা 213 213 voter tini I50 ni banatala bo borok kya ta singa saganga anise saganga president bosaka borok is a citizenship amendment act abo belai sini Tripura sarok ni hekaba 184 jana rajani bongsorok ni belai wanama sangsa abo sini dofani thanibo cancer hapmani hai khlai sakna ma tongoi tini borok tini decision na kha ora jaga wa norok jotono nuguna borok salsa borok ni muchung tui heka borok ni wan songmani bising tikhe borok kobon party o thangai lama koroi tongmani bisingo tini bwskango nini ADC election phai tongo ei 2020 ei ADC election is sakango borok sini I50 ni da borok ni symbol hekeba Tipraleni andolono borok tini samilong phaika Tipralen tamni bagai tini o jagabo ma phaika hangkangkai borok Tipraleni shobdo Tipraleni word Tipraleni meaning boroni thanio borok wan sogoino tini অন্তত ADC area ni hanot phanas song tini alada rajya ma khlainai abono borok tini sajagaino সমর্থন দেবই tini sini obana talabo joining khlaifika borokna sini leader kwbang mano tini lamsogoino harka ang borokna hambaima rubo sini honorable sini Sanjeev Tripura Takhuk Sanjeev Tripura bini leadership tini phaimani bagai joto hasteni sini Tripura sa bosongrong no ang abono kobongnai jeng bini dalan 3 tala 4 tala 5 tala haikaba bini nukhung no nai thongnugoi bini loge loge thangai nijini besabutini future no nasta khlainani abo kogya nijini nukhungno se sigang thikma khlainai nijini hano se sigang rokha ma khlainai nijini dofano se sigang rokha ma khlainai aboni poresi nang national party hegaba bini kotor building na naisigei bini leadership kotor na naisigei bini rangpucha na naisigei bini loge loge thangkangkai chini dofani bagai bolai wanama sungsangnai aboni bagai tini bonono tini arasini Takhuk Sanjeev Tripura bo tini wan sogai phaimani bagai bono sung chini khabai khubbai ani sakmangni ongai te ani bodolni ongai te chini party ni ongai jeng bono paiphlaya hambaya pharot te bono khabaino jeng lamsogoi nabo asokna hambai